Każdy ma taki moment, kiedy musi zamknąć pewien etap. Nie po to, żeby siedzieć, po to, żeby iść dalej, po to, żeby sięgnąć dalej, po to, żeby zrobić więcej. Nowy numer, nowy rok i robimy krok w dobrą stronę, bo właśnie po to robimy to. Żeby osiągnąć cel, żeby wywołać szok, żebyś zobaczył, co znaczy nieść prawdziwe zło. Tak właśnie rodzi się tło prawdziwej historii, bo to, co dosięgnięcie tu, to co nadaje ton. I coraz głębsza ta goń, a ja zagłębiam się w nią. Spójrz mi w oczy, tylko jeden z nas obejmie tron. Masz wreszcie to, czego chciałeś, nie dowierzałeś, więc masz. Nawet nie podejrzewałeś, że można zrobić to tak. A ile razy mówiłem, a ile dawałem znak. To prawdziwa historia, to 100% fakt. Nie brakuje mi wsparcia na froncie. Robię swój ruch, gdy słońce jest na horyzoncie. To tylko część planu.